Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua para penonton Malam Mistik Bro-Fi daripada seluruh Nusantara. Diharapkan anda semua berada dalam keadaan sihat dan sejahtera. Pada malam ini, Brother Fi akan sambung lagi kisah Melati. Pada malam ini bahagian yang kedua, karya daripada Suri Nayang. Jika anda sudah bersedia, ayo, rasai sentuhanku. Sindiran pedas dari mulut berbisa Jogo makin menaikkan darjah kemarahan Indra. Sialan lo ya! Tanpa sebarang amaran, Indra terus menumbuk pipi Jogo sehingga lelaki itu terteleng 60% ke sebelah kanan. Jogo kembali memusingkan wajahnya yang terteleng tadi sambil mengesat darah di pinggir bibirnya dan tetap tersenyum. Brengsek! Pergaduhan yang berlaku di antara keduanya membuatkan tempat berjual beli barangan dagangan itu menjadi seperti gagak gempita. Ada yang mahu meleraikan, ada juga sekadar menjadi penonton di panggung wayang. Kang Indra, sudah tu. Pekik seorang gadis sedang berlari ke arah mereka berdua. Nak Puspa, Iho pergi ngomong sama Wak Parjo. Katakan padanya Jogo yang memulakan dahulu pergaduhan ini, ujar satu suara yang agak tinggi oktavnya. Suasana ribut tersebut memaksanya untuk berteriak begitu. Habis segala meja juga barangan jatuh, bertaburan semuanya. Kang Indra dan Jogo saling berbalasan. Biarpun wajah kedua-duanya semakin dipenuhi darah dan juga lebam. Emangnya ngapain, Wak? Apa punca keributan ini? Soal Puspa masih lagi mengeling ke arah Indra. Hatinya risau pada keadaan teruna kaca itu. Jauh di sudut hati Puspa, dia tahu akan puncanya. Sengaja dia bersoal jawab. Nak, Jogo yang mulainya dahulu. Dia repotin sama itu Mbak Melati. Dan kata-kata penjual kain tersebut meyakinkan lagi bahawa apa yang dia sangka itu betul. Cepatlah nak, mereka semakin teruk tu, sanggah satu suara. Puspa terangguk langsung berlari ke arah kampungnya untuk memanggil Wak Parjo, iaitu kepala desa. Sudah! Teriak satu suara. Dia terpaksa meleraikan juga pergaduhan tersebut. Sementara menanti kedatangan Wak Parjo, Jogo dipegang dari arah kiri, manakala Indra pula dari arah kanan. Saat Kang Indra dibawa pergi menjauh, bibir Jogo berkumat kamit dengan sesuatu ayat yang dia saja yang mengetahui apakah maksudnya. Dan setelah itu, Jogo menghembusnya dan angin dari nafasnya itu laju melayang ke belakang tubuh Indra. Dalam masa yang sama, Melati juga terbaring. Tidak sedarkan dirinya sama waktu dengan rebahnya Indra di tempat pergaduhan. Suasana makin menjadi ribut, namun hanya ada seorang yang sedang tersenyum penuh makna. Minggir! Gue bisa aja jalan sendiri, bentak Jogo. Cukup berpuas hati walaupun tidak dengan sepenuhnya. Sekurang-kurangnya dia boleh berbangga ilmu yang baru dia pelajari itu menjadi. Melati, lo tetap akan menjadi milik gue. Jika gue tidak dapatkan Iho secara hidup, gue akan dapatkan lo secara mati. Itu janji Kang Joko padamu, sayang.
bisik Joko tersenyum apabila kadamnya memberitahu sesuatu di telinganya mengenai Melati. Selasa Kliwon. Dupa berasap-asap di depannya. Dia sudah melakukan puasa terakhir, yaitu puasa di dalam kegelapan. Dan kini dia bakal menaiki ke puncak amalannya. Beberapa jenis bunga juga, rambut perawan yang dia minati selama ini sudah pun ada dalam simpanannya. Dia cukup yakin sekali ilmu pelet semar mesem bakal menjadi. Dengan persalinan serba hitam, dia terus bersila di tempat yang sama. Tempat yang sama maksudnya dia bertapa dengan puasa, iaitu di satu sudut gelap di dalam rumahnya. Di antara mentera yang dibaca, berbunyinya begini. Niat surut amati aji musik semar besep. Mut-mutanku iten cahyane menjiklingkan kukiwang dengan singawang kegiwang tumanjem. Ku menting telending sanubariku. Lafaznya dengan sepenuh hati. Secara tiba-tiba, kelihatan kepulan asap hitam laju memasuki ke bilik yang gelap tersebut. Angin yang amat dingin kini menerawang di sekeliling bilik, terutama sekali di sekitar tubuh tunduk Joko. Mata Joko masih lagi terpejam rapat, biarpun ada sesuatu yang sedang menari di hadapannya. Perawan berwajah hodoh, berambut panjang itu terjelir-jelir lidahnya tiap kali dia mendekati wajah Joko. Joko juga tahu setiap apa yang akan dia lakukan ini mempunyai pro dan kontra, dan dia juga harus mencari tumbal pada acara tersebut. Melati, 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 melati. Aku puja semangatmu agar bersama aku. Lafaz Joko sambil membelit rambut ke sehelai kain kuning. Kini, Indra sedar dari pengsannya. Dia masih lagi berada di rumahnya dalam keadaan penuh tanda tanya. Hadir pula berita tersebut lagi membuatkan dirinya nanar. Melati pujaan hati diserang sakit misteri. Ngapain mau ke sana kok? Bukankah Mas Indra masih belum benar-benar sembuh? Puspa melerak. Sehingga ke saat Kang Indra bangun, Puspa lah penemannya. Sakit hati Puspa tatkala telinganya terpaksa mendengar nama Melati. Enggak apa-apa. Mas sudah sehat, Puspa. Melati butuhkan Mas, Puspa. Mas harus ke sana sekarang. Kasihan sama dia, Puspa. Terang Indra tersebut. Dengan sedaya upaya, dia cuba bangun, biarpun kepalanya masih lagi berdenyutan. Mas Indra, tapi Puspa pengen beneran menemanimu di sini. Keluh hati kecil Puspa kedengaran kecewa. Manakala Indra pula mengalami kesukaran untuk bangun. Entah kenapa kepalanya begitu berat sekali, bagaikan ada batu besar di atasnya. Berkali dia cuba untuk angkat dirinya untuk bangun. Berkali jugalah dia terduduk semula atas tilam. Nasiblah Puspa sempat memegang tubuhnya agar tidak tumbang ke atas lantai. Mau kemana nih Kakang? Soal si adik yang baru masuk ke dalam kamar sambil menatang dulang berisi makanan. Kamu tahu nggak tentang Mbak Melatimu? Dia juga sakit. Terang Indra
kedengaran begitu resah sekali. Ratih hanya terdiam sambil mengerling tingkah Puspa. Puspa, tanpa dia sedari, sedang merenyukkan sesuatu. Iya, tahu Kang. Tapi Kakang juga sakit, Iho. Kakang sama Mbak Melati sakit pada waktu yang sama. Itu yang Citra ngomong, sahut Ratih setelah duduk dan dulang kini berada di depan mereka. Indra yang mendengar makin gagah untuk bangun. Dia juga masih belum sembuh lagi. Puspa mahu membantu Indra untuk bangun, namun tangannya ditepis kuat, membuatkan berubah air muka Puspa. Puspa merenung Indra dan kemudian Ratih, seolah-olah memohon simpati dari Ratih. Ratih memahami akan makna di sebalik renungan tersebut, tetapi apa saja yang boleh dia lakukan? Kakang mau ke mana? Soal Ratih terus memegang tubuh yang mahu terduduk kembali itu. Indra dengan pantas memaut tangan adiknya. Kakang mau ketemu sama Mbak Melatimu, adikku, ujar Indra sambil terpejam matanya, menahan sakit yang kian menghurung separuh dari kepalanya itu. Perlahan-lahan bibir Puspa meleretkan senyum. Senyum sinisnya apabila Indra kembali rebah. Mbak, bantuin gue kok, tekan Ratih dengan cemas. Puspa terus bangun lalu membantu Ratih, yang di ketika itu sedang berusaha untuk menahan tubuh tidak bermaya Indra untuk dibaring di atas tilam semula. Ya Allah, anakku, gimana bisa jadi begini, nak? Soal Pak Wijaya benar tidak menyangka anak perawannya jadi tumbal pada ilmu sesat orang. Melati yang baru saja dapat ditidurkan kini sedang lena sambil ditemani jiran-jirannya termasuk Puspa. Hanya Ratih yang tidak dapat bersama kerana Indra juga sedang dirawat. Kedua mereka rebah pada hari dan waktu yang sama tanpa diketahui sebab musababnya. Puspa hanya menjadi pendengar sambil sesekali matanya mengerling raut ayu Melati dengan satu pandangan yang sukar dimengertikan. Sudah hampir seminggu kami mencari Jogo, Pak. Tampaknya belum diketemuin lagi. Rumahnya saja hampir saban hari kami pergi tetap tutup saja. Terang pemuda yang diarahkan untuk mencari Jogo. Wak Parjo menggeleng. Sungguh dia tidak menyangka anak tunggalnya itu sanggup mempelajari ilmu setan semata-mata mau memuaskan kehendak nafsunya. Sehingga dia juga tertanya sendiri, adakah sakit yang dideritai oleh Nak Indra itu juga berpunca dari Jogo, yaitu anaknya? Kalau gue tahu di mana dia, mampus gue kerjain. Anak setan! Bentak Wak Parjo terpaksa menahan malu kerana perangai anaknya itu. Amat memalukan dia sebagai seorang bapa. Hanya ada satu cara saja untuk memutuskan ilmu ini. Indra dan Melati haruslah bernikah kerana anak ini tidak mahu mereka bersama. Jadi ilmu ini akan ampuh apabila keduanya telah bersama. Tapi gimana Mbak Loro? Sedangkan mereka berdua juga sedang sakit, pangkas Pak Wijaya. Bukannya dia tidak mahu Melati disatukan dengan Indra, tetapi hati tuanya agak mencurigai kesetiaan Indra. Melatilah satu-satunya hadiah perkawinan antara dia dengan Dewi. Ya, saudara, itulah dia kisah Melati. Bahagian yang kedua. Susah sebenarnya kalau kita nak bercakap dalam bahasa
bahasa Indonesia ni kena belajar Brother Fai pun walaupun ramai sahabat-sahabat yang berada di Indonesia, tapi Masya Allah kan, kalau kita tak menggunakan bahasa tersebut setiap hari, memang kita akan rasa kekok. Jadi terima kasih kepada Surinayang menghasilkan kisah Melati ini. Terima kasih kepada anda yang menonton kisah ini. Jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, komen dan share, kerana subscribe itu gratis. Kita berjumpa lagi di dalam siri yang seterusnya pada hari yang lain. Peace. No war.